Maa fuar mattuinna mottor Kuran Córif bañdíyore cocma aste gorí eri, uriyore laçi dóri fuare zaiyore hoódde, "Ó fut, beinna sore góttu neeli giyós goi de, aiya ratiya 7ta bazi giyé goi, 8ta bazi giyé goi. Raitor 8ta baze górot aiyó de, din bór kissú hái dai faijjó né ói. Fusár loibo de, uska naam hai maa." Thík né? Maye fusár lo de, "Kya khaya?" Fuainde fusár lo de, "Kya laya?" Bouwe fusár lo de, "Kya bachaya?" Báiyainde fusár lo de, "Kya kamaya?" Kissú háiyo né ói, fusár loibo de maa. Fuaye hoódde, "Maa, háiyi, háiyi." Maye hoódde, "Fut, tui háiyos hoódde, kintu tor ceheraye háiyos no hoór. Tor nam ki na óibo? Añí hoói faijjí, tui beinna loi tui kissú no hoós." Fut ziyán hoói, uáitta diraikka mori zor goi de fut. Bouwore hoódde, "Toratori futiyalla dua bát baro." Bouwe dóri aste gorí lura bála ói zuanar dike goi. Maa thor mosai bade bouwe zettót hána toiyar no gorer. A bura maa nize baze sular duarot zai, salon di, bouwe nomaz fori aite aite fualla dostorhána bisai, hána ani de de, uska naam hai maa, maa, maa. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر برادران اسلام، añár bái o dustó ar buzurgo ar fordanocin maa ar boino, alhamdulillah, summa alhamdulillah, onorar xidmotor maze beci mukhtasor uggwá ayat corifor tukra telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu sirif uggwá hádisor onco yó onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'alar rahm, korom, toufik ar meherbani camil hal óile mukhtasor gorí diyan ekkán hotá hoi, olfo cómor maze onorattú bidai loibar aca. Allah añára hoiya funaiya bekkúnore yar age zedún hotá hoó giyé, sarme za boyan gora za, bekkín loi amol gorí Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí jonnotor girós boni duniyaittú zaibálla Allah añára bekkúnore toufik ata formauk. Summa amin. Añár bái o dustó ar buzurgo, uggwá bóle gura fua, tar maa uáñttu beci ocúk óiye. Ocúk óiye de thaimor maze ítarar farar maze uggwá dhoóñr buzurgo asé, zemon añárar e modorasa yiánor bani, añár bái Hozrotul Allam jonab Moulana Abdus Sobur rahmatullahi alai. Ín añára no sini de bái. أحب الصالحين ولست منهم، لعل الله يرزقني صلاحا. Nize nekkar boni no faille, nekkar olare muhabbot goro. E hotalla bái o, añí faça kuailla, bor kuailla asé de unore muhabbot goro. Incállah eddin ham ói zaibo goi. شنیدم که در روز امید بی‌بدارا بنکا ببخشد کریم. Nekkaror usílaye Allah bodkaror gunáre maf gorí di fele. E hotá bái, añí bodkar óileyo nekkar asé de, unore zodi añí muhabbot gorí, íbar tufaile Allah saile añár gunáre maf gorí di fare. Bái o dustó ar buzurgó, gura fuar ma beci ocúk de somot maze, gura fua íba duñri duñri farar buzurgó asé de, Allar woli asé de íbare zai hoó de, "Ó buzurgó sáb, añár mattú beci ocúk, one kini gorí añár mare ekkána saité aiyó na." Buzurgó sábe hoó de, "Tor mattú ocúk óiye, añí ki goittám?" Fuaye hoó de, "Buzurgó sáb, kiyólla hoi faro né? Ósse añár ma e biyaramot zodi mori zagói, میرا بچنا بھی مشکل ہے۔ Añí basi tákon nano muckil asé. Kiyá? Añí aijjó ma bade duniyait kissú no siní. Ze ma uwáttu añí bade kiyó nai, ze fua uwáttu no ma uwá bade kiyó nai, eilla ma uwá mori gile goi huzur añí hare sai tákiyum? Añár mar fúañti to añáttu no mori zagói, ó Allah." Fua gura, etolla one ekkini gorí añár malla dua goittá, ekkini gorí bazire bazi, ekkini añár górot zaiyé na. Gura fuar hátot tái no fari. Buzurgó sáb fuar fúañti górot giyé. Górot zai saádde mar last time. Buzurgó sáb dhákottu boiyére malla dua gorér. Ettunor maze mare buzurgó sábe dekédde, e last time ot ikká ikká ki honikka no sa, sorbodai nitti maye duar uzu saita. Honikka saita bole ze, ekkena mata bole ze na tu. Bái o dustó ar buzurgó, maye honikka sairiye bole ze, buzurgó sábe mattú fusár lodde, "Ó maiyafua, tuáñr hál obosta ito tuáñr last time or dóilla lager. Tuñí en last time or maze duar uzu ká saite kiyó?" E hoiyéra maye hoódde, "Ó buzurgó sáb, añí duar uzu kiyólla sairi de hoi faro ni? Yar 10 bosór age añár uggúa fua añár loi hoijja diyóre góttu neeli giyé goi. Góttu neeli zaibar somot añár fuaye añáre hoódde, 'Ó ma, tui loi añí loi aijja ahéri mulakat. Tor eilla mar añí mora mukódda no saiyum ar. Tor eilla mar añí ar ki uddá no saiyum.'" No matiba ni zon ora? "Tor eilla mar añí ar ki uddá no saiyum. Mora mukódda no saiyum. Tui loi añí loi albeda ya, zairgói diya." E hoi hoódde añár fua aziya góttu neeli giyé goi de, ho bosór óiye? Ho bosór óiye? Añár fua zedin lodde añár góttu añár loi ar mora muk no saibo buli hoi neeli giyé goi. Edin loti añí foitto nomazor fore, zikiror fore, telawotor fore, añí zedún bála ham gorí, foitto bála hamor fore Allattú magon de, Allah, Allah, añár fua zibá añáre felaiyóre giyé goi, Allah, tui añár fuare añár hayator maze ebbar óile dahaibar mouka gorí dise na, mouka gorí dise na. Allah, añár fua íbare tui añár háyate ebbar dehébar cúzuk gorí de. Háttú maiggé de? Hon fualla? Halla? Zai zai hoói de fualla. Maye magedde hare saibálla, gom fua ne hóraf fua? Oná mato. Mar wafadar ne bewafa? Bewafa fua. Mar loi naformani gorí neeli giyói de fualla. Maye Allattú magedde, Allah, añár fuare ekká saibar cúzuk gorí dise na. اس کا نام ہے ماں۔ Bái o dustó ar buzurgó, añára góttu biya né. Bái hóra bad dua háiyore ze ziyán goríbolla, ze ziyán gorí yián goríbolla góttu neeli gilé goi. Aijja abbar górot ailé, górot gólibar somot añára insán ólor uggúa adot asé de, bekkún uggúa golác mare. Golác marar fúañti fúañti fuain duñri neeli bafore berai dóriyore ki hoó, hoó sai de? Bafore hoó de, "Abba, کیا لایا؟" Ki ainnó sóba añárálla? Cif ainnó né? Zálmuri ainnó né? Badam baja, cabaile cabaile maja ainnó né? Hone hoó de? Hone? Fuainde bafore berai dóri ki ainnó hoór. Ettunor maze bou neille neille hoó de fuain. Tó baf óran ferecan óigiyore górot góler di. Kiyólla berai dóijjo de? Zo. E hoiyére, aiyó, e hoó toila toila baraile ekka górot kuddúr goille mottor hoó de. کیا بچایا؟ Ki basai faijjó aijja? Gelda hailla seppe wan sat uggúa loi diba thiañ aní faijjó né, Allah dile. No buzo Allah de. Górot golile mottor bibiye fusár loibo de, کیا بچایا؟ Ki basai faijjó? Yá gura bái duwa private fore duwa ítara, ítara rumor maze, ítara kitab forer, fonná forer. Báiyor matattú nera duñri neiliyóre, "Bodda aiccó niki? Assalamu alaikum, gom asón né?" En ten hoiyére bái ende fusár lodde, "Bodda, کیا کمایا؟ Ki hamai faijjó saijja?" Duan asé de yián bade duan de ottukka lobi hoile de yián loibolla thiañ tuañ kissú zuguri faijjó né? Kissú hamai faijjó né? Unnoti óiye né? Hone fusár loilo de yá? Hé? Bái ende fusár lodde, "کیا کمایا؟" Yá hodái óiye? Fuainde fusár lodde, "کیا لایا؟" Bouwe fusár lodde, "کیا بچایا؟" Bái ende fusár lodde, "کیا کمایا؟" Ítara edún urustur górot diya ma Kuran Córif forer. Ma fuar mattuinne mottor Kuran Córif bandiyóre cocma naste guriyé di, uriyóre laçi dóri fuar yó zaiyóre hoódde, "Ó bou, beinna sore góttu neeli giyós goi de, aiyá ratiya 7ta bazi giyé goi, 8ta bazi giyé goi. Raitor 8ta baze górot aiyó de bou. Din bór kissú hái dai faijjó né ói?" Fusár loibo de, اس کا نام ہے ماں۔ Thík né? Maye fusár lodde, "کیا کھایا؟" Fuainde fusár lodde, "کیا لایا؟" Bouwe fusár lodde, "کیا بچایا؟" Báiyainde fusár lodde, "کیا کمایا؟" Kissú háiyo né ói, fusár loibo de ma. Fuaye hoódde ma háiyi háiyi. Maye hoódde fut tui háiyos hoódde, kintu tor ceheraye háiyos noór. Tor nam ki na hobo? Añí hoi faijjí, tui beinna loi kissú no hos. Fuain hoi, uaicca tiraicca mori zor goi de fut. Bouwore hoódde, toratori futiyalla dua bát baro. Bouwe dóri asti gorí lura bála zubanot di giyé goi. Mathor mosai bade bouwe ze tót hána toiyar no gorer. A bura ma, nize baze sulat duarot zai, salon to di, bouwe nomaz fori aite aite, fualla dostorhána bisai, hána ani de de, uska nam hai ma, ma, ma. Bái o dustó ar buzurgó, duniyar maze nemot, nemot, nemot. Fuain o nemot, bou nemot, bái o nemot, doulot o nemot. Kintu sobse beci boro nemot ma baf hai. Hon ze? Ma bafottú bare boro nemot ar nai. Asé né? Nai. Kiyá en hoilé, bou zodi mori zagói, ar uggwá ani fare, fua zodi mori zagói, Allaye dile ar uggwá ói fare. Bái zodi mori zagói, Allaye dile ar uggwá fane. No mate? Kintu e duniya yíanottú ze ma baf hárai félaiye, debalor maze matá mari fari félai fariba de, ma baf no faiba. Añárar ahéri zomanar tamam duniyar insán, jinnat bekkúne Allaré siniyóre jahannamottú basi jonnotor girós boni duniyattú zai faribólla tamam duniyar hádi banai, bocír edde nozir banai, ze nobi ó Allah duniyat fathaiye, añárar nobi ór nam ki nam hoó saiyé? Onora dhoóñr gorí no hoiyó, gura fuainde hoiyó. Kiyá hoór de? Yá añárar fuainde nobiré siné né? Mato. Lamin Yamaloré siné de. Lamin Yamal hoi hoi mori zargói de. Messi hoi hoi mori zargói de. Ure de fuain óle player siné de, nobiré no siné. Etolla añí prai zaga ólor maze waz wagaira Allah ye añáre zeddúr toufik diye, eddúr waz hoibar cómot añí becbák nobir nam fusár loi maincóttu. Nobir nam zanile faida asé né nuksan asé? Ze? Nobi añárar guaye añáralla ekka ekka bálai goijjé né náki beci bálai goijjé? Mato na ze. Nobi añárar guattú añáralla ador beci né hom? Ze? Beci né náki hom? Allahu Akbar. Maincé kúcit foille bondúre foórai fele. Fualla bou aner de din ó, mendengor maze ecáror fore hána fani háiyore kawal sáb tará duláre muún tuloire ceer fore. Ki fore? Mato na ze. Ceer fore. Ceer fore, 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 raitor 12ta baijje ra. Dadi edde nani aiyore, Dulabáiyore suk tini mariyóre mendengottu tuli rumot nizargói. Bisám dibálla. Ki dibálla nizargói de? Notún bisám dibálla nizai. Te Sara, ite edún fuañijja añjja félaiyóre bisánattú sóos uçí farer né. Uitará icára gorí suk tini mara roiyé dadiye de nani. Te ite laásottú uiththé uçíyóre hoódde, "Assalamu alaikum. Oná boiyó, aññí ekkená gorí aiyí." En hoiyóre ar fuañijja óle hoódde, "Ekkená gorí boiyó, aññí aiyí hoódde ín ar no aibí, tui ín añára zani. Éilla biya añára yó goijjí. Tui hoçé zodde ín añára hoói fari. Tui ya tor bouwólla dol óito zor goi de ín tui hoóñtte añára aiyí hoódde. Zagói na bái? Tui yó ikká zagói ni, añára íbar zaiyum goi. Tui tor bouwólla dol óile wa, añára torfóttu uggúa salam hoóis. Añárálla ekká dua goittó hoóis tor bouwóre." Ite hoódde, "Thík asé, thík asé bái. Ó bái, en thík asé." En hoói, fuañijja ólottú bidai loi ite rumot góilloi, dadi de naniye taré bisánittú golaiyói. Itará zar zar górot tete giyói. Dadiye de naniye bisán di, naniye de dadiye fisán eile aigiyói. Óite bútore góilloi rumot. Gólibar cómot duar baijjé yó. Notún bou yá to duar bañdá. Kiyá ere gura gura dóri bani udun góliyóre. Uda bouwóre kuththá mari mari oñó lagai gai sinna maredde. Hétolla óriye hoódde, "Ó bou, ó tu, ebe duar bañdí tui gaga boi táke hoiyé." Duar dula gole diya duar bañdá. Ede duar baijjé mattor, maiyafua seton ne gúm? No mato ká? Aste gorí duar hólaiyé de fursa no mele. Ekzon añáre de tor gorí hólaiyé meli, morotfua goilte mattor maiyafuaye hoódde, "السلام اہل روشن زندگی کیا ہو رہی، اب تو آئے منتظر بھی دیر ہوتی کیوں رہی؟" Assalamu alaikum. Welcome so much. Etón deri kiyá goror? Aiyó, golo bái. Assalamu alaikum. Bou gorí. Ite cúndor gorí maiyafuar fúañti boi. Notún dulha, notún dulhen. Rumor maze boiyóre goppi soppi goré de thaimot. Ite rumot aibar cómot fuañijja fuainde salam hoité hoité monot asé né hoó saiyé? No mate. Ar ami bore bole, "E duare dur táki." Acek macuk dol óile bar gom maincór hotá fora zagói. Ebela yó. Añárar nobi óilde aceke hakiki, Allah óilde macuke hakiki. Allah loi, Allar Rosul loi Meraj Corifor maze, Allah loi, añárar nobi loi, no buzó Allah de, dol óiye de thaimor maze, Allah zate pake nobittú fusár loiye, "Ó mor dustó, one bout din bade añáre beraito aiccó, añálla kissá táinno?" Añárar nobiye hoódde, "التحيات لله والصلوات والطيبات." Zubani goijjí de ebadot, bodone goijjí de ebadot, mal doulote goijjí de ebadot, sodka hérat, zedún ebadot goijjí Allah, zubane, bodone, male, e ebadot ín loi Allah, onore beraito aiccí de, beraito aiccí de. Koin Cibom zodi hono manúic beraito za, ar zerani hala isa, ek fa bani loilla isa, tin fa bani saga isa loi beraito giyé, Haçibo né? No mato ká? Kiyá? Hala isa, loilla isa, saga isa, iín kuañci bomottú neele de. Iín loi hala isa, saga isa, samma isar kuañci bomor maze tempu címo cíbo. Híinor honó kodor nái. Híin ziyót zai yót. Kuañci bom zodi beraite giyé de óile zodi 2 kezi aní badam nizai faro, górola ekka ekka kúci óibo né, beci kúci óibo? Ze Boli Bazaror fosím dukkán Turaing hoi zaga nái? No mato. Turaingor maze honó uggwá maincé dóil loi beraite giyé. Haçibo né? No mate. Kiyá? 2 kezi. Añára Cáh Bazar, Nini Bazar, Cákkina Bazar, Garti Bazar, honó maincé 1 kezi aní baiye loi beraite giyé. Haçibo né? Ki hoitó sailam de? Zeçé ziín nái, íin loi za fore. Kuañci bomor maze badam nái, Cáh Bazaror maze ekká saman nái. No buzó bálla de, Turaingor maze rata kura nái. Zeçé ziín nái, íin loi za fore. Añárar nobi Allar eçé beraite giyé de eçé, Allar eçé ki nái? Allar eçé Turainga dói asé né? Nái. Hala isa, samma isa, saga isa, bodal isa, tenga isa, hañja isa, kergua isa asé né? Nái. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Allah formadde, en honó jinis nái, ziínor thal añí Allar eçé nái. Allar eçé nái de honó jinis asé? Allar eçé nái de honó jinis nái. کسی چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، دنیا تیرے گلی میں۔ Kuañci bomor maze zen badam nái, Cáh Bazaror maze boli, Cáh Bazaror elakar maze zen ke saman nái, Allar eçé ebadot nái. Allar eçé ki nái de? Allah nomaz fore né? Mato na de. Allah nomaz foitto hoó de no fore. Allattú nomaz fora no fore. Allar eçé nái de jinis óilde ebadot. Etolla añárar nobi Allar eçé nái de yían loi beraitó giyé de ki hoór? Allah zubane goijjé de ebadot, bodone goijjé de ebadot, mal doulote goijjé de ebadot, iín loi añí Allah onor eçé beraitó aiccí de. Allah hoódde beci bála óiye. Ebela badam 2 kezi loi kuañci bom beraitó gele, zai mari guzattú hala isa tuli bát no dibo né? Allattú no nobire mehmandari gora no fore na? Allah hoódde, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Ó nobi, ó mor dustó, tuáñr uore añí Allar salam ók, añí Allar rahmot ók, añí Allar borkot ók. Alhamdulillah. Salamot, rahmot, borkot. Nobire hoán diye Allar. Nobiye hoán logiye tinnán loi, nobire Allaye hoán der. Tinnán der. Salamot, rahmot, borkot. Salamot mane ki? Cánti. Rahmot mane ki? Añí onore buzái di. إن الله غفور رحيم. Deri ói zargói de, onora ekka fúnor fán lat na, to hotá fúna zargói de. Ke soya? Madrasa ma fokbe garai dil bujji, ek sapta. Ite ek sapta bade mosat aiccé ar Muúntu sábe ítare sobok tuli diyé. Íte dorhás ekkán loi zaiyére, hoódde huzur ar no goijjóm de, no buzí de ze. En hoiyére huzure hoódde, "Toré maf gorí dilam za." Maf gorí di de asé, íte maf gorí dilam za, en hoiyére, íte kamrát zai, kitab loi aiyére sobokot boito sar. Muúntu sábe hoódde, "Toré añí maf gorí di de sobok boito no hoi." Ki no hoó bóle? Hotá buzái no fari féla onorare. Toré añí ki gorí di de asé? Maf gorí di de asé, añí toré hoçé boito no hoi. Tóile maf gorí diya háitte né? Mató na de. Háitte né? Allah zate pak bondare guná maf gorí dibo, thík asé. Kintu muúntu sábe ze maf gorí diba de, sobokot boito no dile no háde. Allaye añí bondaye ze guná goijjí, Allah maf gorí diye, thík asé. Kintu Allaye rahámot gorí zodi jonnot no de, hádibo né? Mató na ze, maf gorí diba de, jonnot donnan rahámot. Yián maf gorá bútor nái, buijjó né no buzó? No buzó bálla? Yián rahámot, jonnot donnan rahámot. Borkot mani ga? Borkot sino na? Añára soya. Añí Bormát táite beci hoitam. Añárar decór maze goru só hoó biya. No mate. Zaba eguni ki hoddá? E uçíle dibe ya. E kurta gadine review diya ba diya. Goru só biya de hoó. Ho bosór bade biya? Ek bosór bade kuañci bon só biya? Medi. Medi kuañci bon Lappuiya, Largofara, Añçáilla, Naisadong, Oingofara, no buzó, Joittahali, Mozir Zaga, Murafara, Baluhali, Goñrifara maze goru só ek bosór uggúa no biyaibo. Goru bosór uggúa só biyaite medar agat diya foribo. Hoçé diya foribo? Medar agat óile bosór uggúa só biyaibo de. Kuañci bon gudar nunor maçor maze gai guru aito no far, só hottú biyaibo. Etolla gai guru só biya de 2 bosór bade uggúa. Ho bosór bade de? Ona buijjó ze? Ho bosór bade? Aiyó. Kuñure só hoó biya? Hoó. Háñttua. Hoó ze? Háñttua dóro. Háñttua hoilé ze, háñttua hoilé eri. Der kuri ciyal, 30 ciyal les. Háñttua ze, háñttua yó. Ei. Kuñure só biya eri hoó. Háñttua. Ho bosór bade biya? E? Ho bosór bade biya? Ho bosór no, añárar de bádor mac aile kuñurolla tekuan nile mutu. Bádor mac aile. Yeçai di di kuñurottú bádor mac nai. Ami ene rasi morui. E kuñur, ere kutti hodún adu nitti gai. Ere bádor mac nola. Nitti biyar de. Kiyá? Ere añára uçá beci to, há beci ói hísabe kuñurottú hami ino beci. Kuñure só biya de háñttua, fottí bosór biya. Ho bosór biya de? Fottí bosóre háñttua, 2 bosóre hoó iye. Mató na ze? 2 bosóre goruttú hoó. Duwa? 2 bosóre goruttú uggúa, kuñurottú hoó iye. Siddúa. No ze? Tóile aiyó, biyar etebare kuñur beci né naki goru beci? Goru beci? Waz hoó keén illa duka? Biyar etebare, biyar etebare kuñur beci né goru beci? Kiyá kuñure bosór 14 háñttua biyaiye, goruwe 2 bosór bade uggúa biyaiye de. Biyar etebare ki beci? Kuñur beci. Abar aiyó. Zorar etebare kuñur beci né goru beci? Ze? Kurbainna goru zora de naki kuñur zora de? Fualla bou aníbe cót goru zorai dine kuñir zorai de. Zer fua lamai dibe cót goru zorai dine kuñir zorai de. Ene ene fottí din zorar din ruzmarra aníye de ne zin ne dhain. 24 gónta zorar din goru ne náki kuñir? Eto Facebook sor, WhatsApp sor. Hailla ekkán sai ze WhatsApp. Fúni manúice raitor WhatsApp ekká gúmot tui tará uçí zaibolla ekká dogo gora gori. Arjentinar gunji gat di fua uggwá saár duanot giyé. Hon duanot? Saár duanot giyé de itar gat ki? Namate wa. Arjentinar gunji. Zaiyóre hoódde, "Bái, uggwá ek kap saá do sai ni." Saá duane hoódde, "Apni bocen, añí saá anis." Ete boicce wa. Saá duane saá ta banai cúndor gorí, kissú uggwá boijje. Golor loi saá banai ere kiyór dháli laiye? Namate wa. Golor loi banai saá hoçé dháli laiye? Kissú dháli ere baade utari laiye, hoódde to saá há ere. Ite hoódde, "To kaf kore?" To saá duane hoódde, "Kaf de, espino logiyo." Uti ki de yo? Gonji gadi di ki de? Argentina di itara. Itara hoódde kaf, espino logiyo, Lamine Yamal tara logiyo. No buzó bálla de. Ki hoitó sailam de onorare? Ki hoitó sai de hosá ze? Hé? Bái o dustó ar buzurgó. Zorar etebare ki beci? Eto Facebook sor, eto WhatsApp sor, eto Google sor, eto TikTok sor, ei TikTokot, eto Facebookot, WhatsAppor maze, Facebook sor de re, TikTok sor de re, kuñir zorai óiye de taka ma chala alu. Uca alu. Honike kuñir zorai óiye de fúinno né? Hoódde folanar bou aníbar somot kuñir duwa zorai buli. Fúinno né? Honike ki zorai de nai? Mato na ze. Ki zorai de asé de? Tóile zorar etebare kuñir beci né goru beci? Goru beci. Biyar etebare kar? Ebela akol do. Córiyot no. Allar ikká no zaiyo itta. Akol. Akol do. Akol do sai, akole hoó sai, ziba biya beci zora nai, iba beci ówa foribo né, náki ziba biya hom zora beci, iba beci ówa foribo? Honnúa beci ówa foribo? Biya beci zora nai de iba beci ówa no foribo né? Iba honnúa? Kuñir beci ówa foribo né, dui nombor goru beci ówa foribo? Mato na ze. Akole kuñir beci ówa foribo hoór. Kintu ehón duniyar maze suk háñçai saá zai, goru beci né kuñir beci? Ze? Goru beci. Kiyá? Bái o dustó ar buzurgó, Allaye gorur maze borkot raikké, kuñiror maze borkot no raké. Gorur maze borkot asé de tolla, Allah formadde zorai furai no faribi. Biya hom óileyo, zora beci óileyo, uska naam hai borkot. Kuñiror maze biya beci, zora nai, ki nai? Borkot nai, beci né hom? Allar nobire Allah formadde, o nobi, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Añí Allar onor uore salamot. One añí Allar torfóttu cánti táiba, añí Allar onor uore rahmot óibo, añí Allar onore borkot óibo, añí Allaye onore borkot dilam, salamot dilam, rahmot dilam. Fuan? Hon haré beraitó giyé de? Allaré nobi beraitó giyé de. Allah ki? Allah macuk. Allah? Mato na, acek macuk no sino? Ín waz ko gom gorí duk ze, wallahi yar. Acek macuk no sino onora? Kérottú goru lade náki goruttú kér lade? Kére goru tuade náki goruwe kér tuade? Ze zare tuar, íbare hoó de acek. Zare tuar, tare hoó de macuk. Goruwe kér tuade, goruttú kér lade, goru acek. Kér macuk. Kér macuk. Buijjó né no buzó? Bouwalla fua ane de náki fualla bou ane de? Mato na de. Fualla bou ane de. Fua acek, bou macuk. Añí de onottú Allaré lad de né, náki Allattú añáráre lad de? Añárattú Allah no, nauzubillah, al iyázu billah. Ehón bortoman zugor maze zedún insán así, age zedún insán accíl, kiyamot aiyé foijjonto zedún insán duniyait táibo, sompurno duniyar insán ókkole Allah no dhake de óileyo, Allar Allagirittú sunni borabor homibo né hoó zai? Homibo né? Allah Allah táibo zodi. Tóile buzá zadde, añárattú haré lad de? Allaré lad de. Goruttú ki lad de hoiyó? Tó goru ki? Acek, kér ká? Macuk. Añárattú Allaré lad de óile añára ki? Acek, Allah ká? Macuk. Nobi acek, Allah macuk. Dula acek, dulhen macuk. Acek macuk dol óile, dula dulhen dol óile, fuañijja fuañijji salam hoiyé din fórai féle, añár waz mone raká foribó onorattú. Añár waz mone raká foribó. Dula dulhene dol óile, fuañijja fuañijji salam hoiyé din fórai féla. Allah macuk, Allah macuk hakiki, nobi acek hakiki, dunuzon dol óile thaim maze ummotor hotá fórai félaiya. Enne ze dulha dulhen dol óde thaim maze fuañijjar hotá fórai féla. Kintu ó nobir ummot ókkol, aijja ze nobire fórai félaiyo, ze nobir yad no gorór, ze nobir torika loi zibon no haçair. Aijja ze nobire razi goríbolla dua suida di no farir, ze nobire razi goríbolla dari rai no farir, ze nobire razi goríbolla fori matát di no farir, jubba gat di no farir. Aijja nobi íba honnúa hoiba nobi? Acek macuk dol óiye de thaimot, Allah loi nobi loi dol óiye de thaimot maze nobire Allaye howan saát diye? Mato na ze? Ó bái, mato. Howa? Salamot, rahamot, borkot. E tiniyan loire nobi gaga Meraj Corifottú no aiyér. Nobi ki hoór hoi faro ni? السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Allah, one diyó de salamoti nai ó, añár uore ó. Allah, onor nekkar bonda ar ummot ar de unor uore ó onor salamot ók. Subhanallah. Nobiye Allar loi dol óiye de thaimot, acek macuk dol óiye de thaimot foijjonto ze nobiye ummotore no fora, اس کا نام ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. Ibáre nobi. De nobire forai félaiyo de bái. Argentina de Spain e kélaibar maze tali mari nomaz forer dunore gúm zaito no de bái. Raite rait bor bol kéla saiyóre fozoror nomaz no foro de bái. Raite rait bor bol kéla saiyóre tarfor din dinor 2ta bazi foijjonto gúmottú no uçó de bái. Ze zare muhabbot goró, íbaye gom diba zerar. Saá duan firi gorí di felaiyó de bái. Seven Up hoiyóre saá duan firi gorí felaiyó de bái. Hon nobi hoi faróni añárar gor? Ze nobi Allar dol óibo de, dol óiye de thaim foijjonto hare no fora. Mato na ze? Ummotore no fora. Aijja kene ummote nobi ibare forai felaiyó, forai felaiyó. Mone raikkó, player-or fise forecán diba de no. Mone raikkó, player-or fise foriyóre duniyare cánti gore de no. Player-ore cánti goriyóre, player-or fisa foriyóre, player-or ronge rongiyóre jonnot fa de no. Duniya edde akérator kamiyabi hoçé? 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 Gulame Mustafa me. Muhammad sallallahu alaihi wasallamor gulam boni faijjí de óile, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor etteba gorí faijjí de óile, kamiyab ne fel? Misal, soya, Hazrat Belal rodiyallahu taala anhu. Hazrat Belal. Ke soya? Ekka deri óiye de hono na to. Kini biyan hoi faijjum na de. Allahu Akbar. Añár to hotá hodún eri no hoi no fari de bái. Allah toufik dile hailla ki baze? Cónibare añár bái Abu Dattara mosjidor maze dawot asé añáttu. Muhabbot goróiya ól táile yían zai fariba. Hásé. Bái o dustó ar buzurgó, Hazrat Belal Habishi rodiyallahu taala anhu dila uggwá hala manúic. Ki manúic? Gulam, gorib ne tuáñgor? Ze? Hala ne ranga? Decára ne decwala? Decára. Dikká no sine de manúic. Kintu aiyó, Hazrat Belalor mukabelar maze Abu Lahab fiya, ki nam? Abu Lahab fiya hoó de íba nobir ki? Mato, sasa, decwala ne decára? Foicáwala ne foicá sára? Fuzi ain ala ne fuzi ain sára? Doulot ola ne doulot sára? Há? Abu Lahab fiya doulot ola ói baade yó, fuzi ain ola ói baade yó, decwala ói baade yó, ranga manúic ói baade yó, hatta ke nobir sasa ónor baade yó, Abu Lahab fiya izzot faiye ne? Há? Allah ki hoiye Kuranot? تبت يدا أبي لهب وتب. Allah hoó de, Abu Lahab fiyar borbadi, Abu Lahab fiyar halakir ayat íba kiyamot aiyé foijjonto tamam musolman ókkol forer ne? Mato na ze, zedún forer bekkún ítara boddua gorer ne no gorer? Mato na ze, he, Abu Lahab fiya halak ói giyói, Abu Lahab fiya borbad giyói. Allah hoó de Kuran Corifot. Izzot no fa, halak ói giyói. Kintu Habocore ehónor bácar maze Abu Piyome Sui Ithubiya. Habocore ehón hoó de Ithubiya. Mone rakó de báca. Habocor hala gulam. Decára nobir egana ne naki begana? Há? Begana. Nobilla muhabbot beci ne hom? Há? Baicca hotá bái ó, nobi bole zedin duniyaittú furai giyé goi, yar fore Hozrot Belale Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ziba musolmanor president óiye, musolmanor president ore hoó de, "Ya Amiral Muminin, ó Khalifatul Muslimin, ó musolmanor nuwa president, añáttu Modinat táito mone no hoór, añáttu Modinat ek second lói táito mone no hoór. Añáre Modinattú mulke Cam zaibolla ejazot do." Kiyá Modinattú táito kiyá mone no hoór? Etún maze Belale hoódde, "Ó Abu Bokkor, ze nobire saiyóre Modinar maze zibon haçailam, e nobi te nai, hare sai suk thánda goijjum, hare saiyóre mon cánti goijjum, hare saiyóre dil thánda goijjum, añí Modina no tákiyum." Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu ejazot no der ar. Hozrot Umore suwaric goronor duara Abu Bokkor Siddike Hozrot Belalore ejazot diyer ar mulke Cam giyé goi. Hoçé giyé ze? Hoçé giyé ze? Mulke Cam hoóde ziyánore ehónor bácar maze Siriya, Saudi Arobor uttor dhákottu bazaiya dec. Siriya zaiyóre 6 mac foijjonto roiyé. Eddin ratiya nobir acek óiye de bóle sukor faní rái no fariba. Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu eddin ratiya gúm giyé de kuwabor maze Tajedare Modina Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiyóre kuwabor maze Belalore hoódde, "Belal, en ken zulum, en ken zulum. Tuñí Belale añáre félai hoçé giyó goi? Tuñí añáre félai hoçé giyó goi de?" Eddur hoiyé de kuwabot. Ene gúmot tuli ratiya suwari tani loi Siriyattú Modina zaite bóle 21 din lage. Hodin? Hodin? 3 sátta lage. 3 sátta soforore 1 sáttaye tai gorí félaiye. Ho sáttaye? Buijjó né no buzó? No buzó bálla? 3 din lage de zagare hodine tai goijje? 1 dine. 3 sátta zagare ho sáttaye? 1 sáttaye. Beci zoldi giyé náki aste giyé? Kiyá? One añáre félai hoçé giyó goi de, Rosule kuwabot. 3 sáttar soforore 1 sáttaye tai gorí Modina agagura zaiyóre duñre. Rosulore no dekér ar, guzori guzori ki hoódde bóle hoi faro ni? Ya Rosulallah, one añáre Modina aito hoiyóre ar, añí Modina aiyí goi, onore ekka dahá no zar, onore ekka dahá no zar. Onore ekka no dekír, onore ekka no dekír hoi, guzori guzori hañder. Nobilla ador beci né hom? Nobilla ador beci de tolla, funo zekka goriya. Fura dira baya deri no goijjum. Manúic ól mori zar goi de, indiya kun koborot uçíbo né? Musolmanor akida, uçíbo né? No uçíbo? Koborot dine dine ar uçá no foribó? Bekkún uçá no foribó de? Koborot uçíyom de re. Bekkúnor age bóle koborot uçíbo de honna hoi faro ni? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Añár nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame hoódde, añí kiyamotor maçor maze koborottu bekkúnor age kiyamotor maçot uçíyore zaiyum de añí Muhammod. Koborottu añí uçí bade saidde, añár den dhákottu Abu Bokkor, bam dhákottu Umar rodiyallahu taala anhuma, alhamdulillah. Koborottu añí uçí bade añár dene bane saidde, den dhákottu hon? Mator Abu Bokkor Siddik, bam dhákottu hon? Umar rodiyallahu taala anhuma. Fúinno ze, ya hoiyum de fúinno na, ya hoiyum de fúinno. Añí bekkúnor agottú uçíyum, hone hoódde? Añárar huzur sallallahu alaihi wasallame, añár den dhákottu Abu Bokkor táibo, bam dhákottu Umar táibo. Koborottu añí uçí bade, añár kodome kodome, añár hañiye hañiye, hañiye hañiye hañidi uçíbo de, uska naam hai Belal. Añár hañiye hañiye uçíbo de Belal. Foicá loi uçí, foicá loi uçí faredde né? Mato? Gucthí loi né? Fuzzí ain loi né? Ranga dei né? Ki loi? Ki loi? جب کہ بلال نے غلام مصطفیٰ کو اپنایا، nobir gulamire zettót ektiyar goijjé, no buzó Allah, nobir etaatore zettót ektiyar goijjé, nobir muhabbot zettót maze dilot gólai félaiye, nobir kodome kodome koborot uçí fare de, اس کا نام ہے محبت. Yar nam ki de? E hotalla bái o dustó buzurgó, player hoi foran di felodde bái, player e cánti no dibo. Duniya ahérator maze kamiyab óito mone hoile nobir gulamir maze goddana golai diya foribo. Buijjó né no hoó? Allah añárare nobir gulamir maze zibon haçaibálla toufik ata formo. Háir ók, lamba ói zar buijjó hotá. Añí ki hoiyí? Tóile añárar nobittú ummotolla ador beci né hom? En adorja nobi ónor baade yó añárar nobiye kiyamotor maçor maze no buzó Allah de, شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Allahu Akbar. Añár ummotor kobira guná goijjé manúic zun asé, boro boro guná goijjé de manúic zun asé, un beggúnolla añí nobi Muhammode Allar dorbarot zai sufaric goijjum, alhamdulillah. Boro boro gunágar ókkololla nobiye ki goríbo? Sufaric goríbo. Ze nobiye Allar hañsé beraitó gelle eddúa hare no fora. Mato na ze? Ze nobiye tamam ummotolla ki goríbo? Laidi waz fura dito hoódde. En no bái na? No, waz fura dito hoódde ri. Ane, aiya, waz fura di. Yián ekka boiya. Nobiye tamam gunágar ókkol beggúnore ki goríbo? Mato na ze? Kintu nobiye hoódde, añí añár ummotor gunágar ókkol beggúnolla sufaric goijjum de asá, tin kisimor maincólla hoódde añí sufaric no goijjum. Ho kisimor maincólla? Maitto ze? Ho kisimor maincólla? Tin kisimor maincólla nobiye ki no goríbo? Ek nombor maze nicá há de manúic, nicá háiyore zodi toba goríbar age mori giyé goi de óile, Allah no gorók, Allah no gorók, nicá há de manúic íba nicá hánar obostár maze toba goríbar age zodi mori giyé goi de óile, nobiye hoódde manúic íballa añí sufaric no goijjum. Ho kisim de? Ek kisim. Dui nombor, baikká gorí goni di di nai. Dui nombor maze nobiye formadde, ze fuain moot óiye de ma babore duk di. Mato na ze? Ze fuain duniyaittú mori giyé de ma bab razi ne naraz? No mate. Ma babore duk donor obostár maze ze fuar moot óiye, no buzó Allah de, eilla fua íbaye zedin ebadot goríbo gorók goi, iín añí nobi ne thokule masaimbu. Eilla ma babar naforman fuain añí nobiye sufaric no goijjum. Etolla bái o, muhaddis boni fariba, mufti boni fariba, mastab boni fariba, foicáwala boni fariba, no buzó bekkín boni fariba, kintu ma babar naformani goijjó de óile nobir sufaricor tole goli no fariba. Tin nomborot, ورجل كانت بينه وبين أخيه شحناء. Yián ar din hoiyum, 12ta bazi giyé goi, añí waz furai di. Ar waz ekkán cúru hoiyí de, no fura, furai diyar foribo. Fua ho bosórot de maáre félai giyé de? 10 bosórot de fuar ikká maa neeli zaigói baade Allattú mage de, Allah, añár fuare tui ikká háyate táite more de. Magite magite ho bosór óiye? 10 bosór óiye de thaimot maaye hoódde, ó buzurg sáb, aziya to mor last thaim óibar lage. Maa babe fuaindor hók maze ze dua gore, dua ín de hámaka kobul ó. Añí 10 bosór man dua goijjí de hámaka kobul ói zaibo. Ei hísabe hámaka mor fua moi moribar age age mor loi dol óito aiyér fán fán lar, etolla mui duar uzu sai roiyum de. Buijjó né, hona buzó onora? En hoite hoite bóle deri asé, bum gori bóle fua duñri goille goliyóre, maar fot uñte foriyóre hoódde, "Ó maa, more kema gorí de, more kema gorí de. Tui mare felaiyóre 10 bosór man zindigi hárai de re, ó ma, 10 minitó cánti no fai. Ho minitó cánti no fai bóle? 10 minitó cánti no fai. Ó ma, tui kema gorí dile mui cánti faim de, ó ma, tui more kema gorí de, kema gorí de. E duniyar maze ma, ar last time ot foóñice goi de ma, bom gorí nela tui turi bóle, tui aiccós né ki ó, tui aiccós né ki ó? منتظر گشت نشستم سوی تو، آمده بار نمایم روی تو. رانشی مدت سے ہوں میں انتظار دیدوں میں، گل کھلے شبنم گرے اس گلشن امیدوں میں۔ Fut, tui aibi bóli duar uzu sai rakí de, tui aiccós né ki ó bóli hoi. Fuare bóle kual sai cumadi, cehera sai cumadi. Fuare bóle, las ottu maye matar ottu nise asíle hoto fut. Añí tore maf gorí di félai, alhamdulillah. Maf gorí di diba hon? Diba hon de? Ma, ye he ma. Ki hoitó sailam de? Ze fuaine ma bafor naformani goillé, ma bafe boddua no de. Eilla ma bafor naformani no goríba. Osse naformani goronor obostár maze tuñí edde añár moot óiye de óile nobir sufaricor tole goli no faijjó. Etolla Allah more onora beggúnore ma bafor etaat gorí, ma bafor formanbordari gorí, ma bafore razi gorí, ma bafore razi gorí, ma bafore razi gorí. Hobar hoi sai zai, in bekar hoi de no. Ma bafore razi gorí, Allar jonnotor giros boni duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata forma. Ekkán hotá, wakiya yián loi. Wakiya loi arekkán hotá asé, 1 minit. Faribá né ze? Ekkán ar fúno. 10 bosór fuar naformani gorí góttun neli giyé de fuare yó, mare yó aiccé mottor fot dóri maf sonor fúañti fúañti maye ki gorí diyé? Mató na ze? 10 bosór, 20 bosór, Allar bonda Allattú dure zaiyóre, nicá hái hái, geram but kélai kélai, kenderet kélai kélai, sokka kélai kélai, Free Fire kélai kélai, 1xBet-ot thiañ mari mari, FIFA World Cup-or kéla sai sai, ó bonda dure giyé goi de óile yó, perecan no óiyo, perecan no óiyo, zemon maye 10 bosór bade firi aiccé de fuare Allaye maf, maye maf gorí diyé. Ene Allattú dure zagói de bonda zodi Allar torof loti aiyé de óile, Allah bóle beci kúci óiye re, Allaye bondare barai diyé re, Allah bóle zibonor guná maf gorí de, alhamdulillah. Etolla dure no zaiyo goi bái. Allah Rahmanur Rahim, Allah Gofurur Rahim, yián saiyóre Allattú zibon borbad di félaiye naformanir maze hoi, ebbe mayus no óiyo. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Allar rahmotottú naumid no óiba. Etolla Allah more onora beggúnore ze hotá hoiyí fúnni mutabek amol goríbolla toufik ata formauk. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أكرم الأكرمين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára beggún gunágar, siyakar, hotakar, bodkar. Allah, añára mozlum, añára musafer, añára muhajir. Allah, añárattú táibolla gór nái, fiñdibolla hoor nái, háibolla bát nái. Hon decitta hoibolla dec nái de hudum, Allah, añára tuta futa ummot. Onor dorbarot át tuli dua gorir. Allah, tui añára, Allah, añára zedukkún guná goijjí, sogira guná, kobira guná, cirik guná, bedat guná, dinor raitor goror. Allah, noya furana zedukkún guná goijjí, Allah, beggúnore gaththí bañdí matár uore loi, ar zibonot no goijjóm buli pakka erada loi, goijjí de loi corminda ói, Allah, beggúne ijtimai toba gorir. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, ór ustad ól, cagird ól, deci baci zedukkún duniyaittú furai giyé goi, Allah, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Hás gorí Bangladecor sorkar, gerami pablik, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Bangladecor rizikore barot gorí de, Allah. Bangladecore, Allah, dinottú dine develop gorí de, Allah. Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, sara duniyar maze, Allah, Rohingya sára dec nai, Rohingyattú bole dec nai. Allah, dec sára Rohingya ólor gunáre maf gorí di. Allah, Rohingyare Arkanor giros banai de, Allah. Rohingyar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, ar hotodin dec sára, gór sára tákiyum? Terfalor tole zore bizi rodi furi, hainda báñgi faní uçiyóre, Allah. E dorola zindigi ar hotodin goríyum? Allah, tui añárar gunáre maf gorí di. Allah, tui añárare Arkanor giros banai de, Allah. Allah, tui Rohingyar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Arkanolla mehénnot gorédde báiyain ólor, decór baire bútore zedúne mehénnot gorér, fottek báiyor jan mal izzot abrure hefazot forma, Allah. Allah, mehénnot gorédde báiyain ólor gunáre maf gorí de, Allah. Mehénnot gorédde báiyain ólor usila loi Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, Rabbul Alamin, uñjjar tolor kura boniyóre Allah, théngor tolar meçi sára duniyar maze añára Rohingya bade ar kiyó nai. Allah, masottú dó faní asé, faigottú baá asé, Rohingyattú théngor tolar meçi nai. Aijja zikka zaikka dudde seze boni giyé de théngor tolar meçi nai de Allah. Allah, tui añárar gunáre maf gorí di, añárare Arkanor giros banai de, Allah. Allah, añárar biyaram ólor biyaramore cefa gorí de, Allah. Hás gorí Allah, añárar Mongdu Doinor Céhul Hadis Alhaj Maulana Muhammod Zubairur Rahman sáb, Allah, beci ocúk buli dualla dorhas goijjé de. Allah, muhaddis sábor biyaramore cefaye kamela ajela daima nosib forma, Allah. Allah, zedún biyaram asé, biyaram ókkolor biyaramore cefa gorí de Allah. Bekosure bana asé de kodiyanore halas gorí de Allah. Allah, hás gorí, korib korib 30cán decór uore loti Allah, ehón Rohingya ziyólhánat bana asé buli hoór. Allah, ze decór maze Rohingya bana asé, unore Allah, tui gaibottú halasir saman foida gorí de Allah. Hás gorí Malaysiar ziyólor maze ze báiyain kodi boni asé, Rabbul Alamin, ziyólhánor maze bana asé de Malaysiar Rohingyar kodi ókkolore halas gorí de Allah. Allah, Yusuf alaihissalamore tui bout bosór bade ziyólhánattú halas gorí faijjós de zat. Allah, قادر قدرت داری، هر جا خواهی آ کنی، مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بے جا کنی۔ آسماں را بساط برپا نہادی اے کلیم، ابر را بار طراوت بر زمیں گریاں کنی۔ گہ خلیل ہجر در نار گلزار کنی، گاہ اسماعیل را آزاد آز قربان کنی۔ فرق زکریا را دوارہ کردی یقین، در تن ایوب صابر طعمۂ کرماں کنی۔ زہر قاتل در تو میں بر حسن کردی روا، تیغ قاتل بر حسین کربلا میداں کنی۔ Allah, tui Ibrahim alaihissalamor uñçore fulor bagan banai faros, Musa alaihissalamor doriyare rasta gorí di faros, Yusuf alaihissalamore ziyólhánattún helai faros. Allah, tui Isa alaihissalamore asmanot tuli felai faros. Allah, Zokoriya alaihissalamore tui ara uçí di siri felai faros. Allah, tui Ayub alaihissalamore logor fugor furak banai raái faros. Allah, tui Yunus alaihissalamore masor ferottún helai faros. Allah, tui saile ziyólhánar maze asé de Malaysiar Rohingyar kodi ókkolore halas gorí di faros. Allah, tui añárar Rohingyar kodi ókkolore Malaysiar ziyólhánar kodittú halas gorí de Allah. Allah, Malaysiar zominor hákem ókkolor dilor maze rahám dhali de Allah. Allah, tarare rahám dil banai di. Allah, mozlum koumor ziyólhánat banai tarare halas gorí de Allah. Ar ze báiyain jumat zai no farer, Allah, neli gorí no farer. Beci beci báiyain ókkole duk far. Allah, neli gorí no farer de, jumat zai no farer de, Idot zai no farer de. Báiyain ókkolore Allah, tui asan gorí de Allah. Allah, asmani bala, zomini bala, tui tarare basai raikko Allah. Gari gura accident de, fulicor dóra fora gari, tui tarare basai raikko Allah. Hás gorí Mondur Rekuangar Anuar buli uggwá fua, dua lak dorhas goijjé de Malaysiar zominottú. Allah, Muhammad Anuar fuare, Allah, tui asmani bala, zomini bala, tui basai raikko Allah. Fuawar ruzi rozgarore farot gorí de Allah. Fuaware ma bafor hédmotgar wafadar banai de Allah. Fuaware gari gura accident, fulicor dóra fora gari, tui basai raikko Allah. Fuaware Allah, hayat sehetor maze borkot di, matar maze zeto sul ete hayat daraz gorí de Allah. Allah, añárar ma boin ókkol zetará cádi sára asé, cádi sára ma boin ókkolor cádir bondobosto gorí de Allah. Allah, añár bái Abdur Rohim sábe, Allah, añár name nam, Allah, añár bái Abdur Rohim, aijja añár mahfilor ze moksod ayojon goijjé, ibare moksodore fura gorí de Allah. Allah, hás gorí ibar ma bafor gunare maf gorí de Allah. Ibar dada dadi, nana nani, óre ekana beci bái boin, fuain, beggúnor gunare maf gorí de Allah. Allah, añár bái Abdur Rohim sábor góror maze nomaz foriya, zikir goriya, telawot goriya, baida gorí de Allah. Allah, hás gorí ze fuaware Allah tui basai raikkó de yíanor cúkuriya tái mahfil diyé. Allah, fuaware sármiyo afat bala musibotottú basai rakí. Matár maze zeto sul eto hayat daraz gorí, ma babar hédmotgar wafadar banai di, elmo dinor doulot nosib gorí, jonnotor girós boni zaibálla toufik de Allah. Ar báina Háfez Abdur Rohim sáb, Allah, bebsar maze borkot de Allah. Allah, fuaware ma babar yá ze hédmotgar wafadar boni roiyé, sármiyo hayat foijjonto ma bafor bái boinaindor wafadar boni zibon hátaibálla toufik de Allah. Ma baf bái boinaindore kuri sob kolla bangori zibon hátaibálla toufik de Allah. Allah, fua bole beci din dormo kiyal rake Allah, fuaware mozid dini hédmotor toufik nosib forma Allah. Aijjar mahfilor maze tiya foisa hóros goijjé, inor ni'mul bodol ata forma Allah. Sármiyo beci illa bala amol beci beci goríbálla toufik de Allah. Kal kiyamotor maçor maze ibar ma bafor fuain, bái boinain, muain, sasain, zeçain, hálain, fuain, ekna uci zedún asé, beggúnor gunáre maf gorí di, kal kiyamotor maçor maze Rosulor sufaricor tole goli jonnotor girós boni duniyattú zaibálla toufik de Allah. Ze bái endi burguma táki waz fúnni, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Allah, e madrasar talimat, Allah, tamirator mosolare bilgaibottú asan gorí de Allah. Mutaallimin ókkolor zehn azare kúla gorí de Allah. Allah, muallimin hozrot ókkolor rawatebe cári bilgaibottú fura gorí de Allah. Zagire kete báiyain ókkolor rizikore barot gorí de Allah. E madrasar bani, ar bái, ar ham gas, ar ham noci, ar ham juli, ar ham sofor. Allah, ar bái, muhaddis sáb, muhtasim sáb, maulana Abdus Somod sábor kobor azabore maf gorí de Allah. Allah, ibar koborore rawzatun min riyadil jannah banai de Allah. Allah, ibar fuaindore sobore jamil ata forma. E madrasa, Allah, sodka jariya gín ibar koboror maze foóñsai do Allah. Allah, onor joware rahmot maze ibare zaga do Allah. Allah, añáre kobor azabor dara, jahannamor azabor dara basai raikko Allah. Allah, añáre moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyaittú zaibálla añára beggúnore toufik do Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.